governu sei haree fontes finansiamentu ba projetu Tasi Mane. Ministru Planeamentu, Investimentu Estratéjiku Gastão de Sousa hateten, governu sei haree fontes finansiamentu ba projetu Tasi Mane, molok projetu ne'e implementa. Ministru Gastão de Sousa hato'o lia hirak ne'e bainhira jornalista sira konfirma kona-ba iha reuniaun Konsellu Ministru estraordináriu foin lalais ne'e, ne'ebé governu halo analiza ba informasaun ne'ebé aprezenta, no mós konsidera nesesidade atu garante kontinuidade prosedimentu konkursu nian, no evita atrazu iha ezekusaun projetu Tasi Mane, liuliu autoestrada Zumalai-Natarbora. Manán-na'in iha hatene hotu ona, hein haree fontes finansiamentu ne'e mak sei haree hela hamutuk ho finansas. Ministru Petróleu mai mak foin diskute didi'ak para ita bá haree fontes finansiamentu atu la'o oinsá. Mais ou menus prevee orsamentu? Orsamentu agora, iha fundu infraestrutura tau 50 ka, 40 ka 50 milhões. Maibé ida-ne'e ne'e DBF, ne'e Design, Build and Finance. Finansiamentu mai husi liur, bele empréstimu, bele ne'ebé de'it. Finansiamentu husi kompañia rasik tenke iha dekretu-lei ida mak tenke regula ida-ne'e. Fó-hanoin fali katak iha tinan kotuk tuir projetu ne'ebé aprezenta husi Ministru Petróleu no Rekursus Minerais, Francisco da Costa Monteiro, Konsellu Ministru deside no autoriza halo despeza ne'ebé relasiona ho programa kona-ba implementasaun projetu Tasi Mane iha Kosta Súl, ho montante orsamentu dolar amerikanu millaun 40 resin. Adere Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.